Hai, hello, a·selrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia dakgipa video-ona. Na·simang nina Garo Shillong Trekking YouTube channel-ko indakemna da·alni date 23 tarik, ja 12, 2025 mo ripengrang. Indakemna sakantian na·songna success ong·na gita gutirangko tarie ra·bara ong·enga. Aro success ong·enba mo ong·enga mo. Uni gita dake ra·ba na·songna house ending aro tarik tarik gutirangko tarie ra·bataiaha. Na·simang joljol video-ko bon·e nibo aro soba gital mande ong·genchimode, ripengrang, na·simang channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e video-kode like, share ka·e donangna gita gualpanabe ripengrang. Indakemna aro jerangan angni Facebook page-ko follow ka·kuja, na·simang Garo Shillong Trekking Facebook page-ko follow ka·e donna gita man·gen mo. Indakemna ia Garo Shillong Trekking Facebook page-ko follow ka·atbo, na·simang follow ka·kuja ong·ode. Indakemna da·o joljol an·ching skanggipa da·alsana house ending aro direct target gutirangko niangna. Skang house ending-ko, skanggipa previous result-ko niangchengna. Previous result first round-o ian 61 re·baaha mo. Aro second round-o baita re·bani, second round-o ian 23 mo. Indakemna second round-o mo. Second round-o 23. Indakemna na·simangna ian 23-ko mijal SR-o direct 2-o direct number success ong·aha mo ripengrang. Indakemna jerangan man·achim second round-o uamangnade big congratulation. Aro indakemna da·o joljol an·ching skanggipa ia house ending-ko nina skang ia 61 aro ia 23-ni gita dake an·ching house ending aro direct target gutirangko guti ra·baaha, na·simang video-ko bon·e nibo skip ka·gija mo. Indakemna hai da·o joljol an·ching start ka·mainaha. Ripengrang, ian da·alsana ra·baaha house ending-o. House ending mo. House ending-o re·baaha 2 aro 3-ko ra·bajok, 5 aro 5 aro 8 mo. 2, 3, 5, 8 ian ong·gen first round aro second round-na important house ending ong·a ripengrang. Ia house ending-oniko na·simang badeko target ka·engchim, na·simangni target-ko ianoniko choose ka·enba na·simang house-o ba ending-o done kal·na gita man·gen aro jerangan ianoniko guti tarie kal·na namnikachim na·simang guti tarieba kal·na gita man·gen mo. Indakemna da·o joljol an·ching hit target gutikoba niangna. Ian hit target guti ong·enga, da·alsana ra·baaha. Ian 32, 37, 35, 30, 38, 34. Ripengrang, na·simang ianoniko badeko kal·batna nanggen ong·ode, na·simang ianoniko ia 34-ko kal·bo aro ia 35 aro ia 38-ko kal·na gita man·gen mo. Ia minggittam target gutirangko. Indakemna da·o joljol an·ching 5 house-nikoba niangna. Ian 5 house-nide baita ong·enga ripengrang. Ian 5 house-nide 52, 57, 50, 58, 54, 53. Ripengrang, na·simang ianoniko badeko kal·batna nanggen ong·ode, na·simang 58-ko kal·bo. 53, 54 mo. Ia minggittam gutirangko na·simang da·alsani bako kal·na gita man·gen. Ian important target guti ong·a da·alsani bako ripengrang. Indakemna da·o joljol an·ching 0 house-nikoba niangna. Ian 0 house-nira baita ong·enga, 0 house-nira 2, 7, 8, 4, 3, 5 mo. Ripengrang, na·simang ianoniko ia 4-ko kal·bo aro ia 8 aro ia 3 mo. Ia minggittam gutirangko na·simang da·alsani bako kal·na gita man·gen. Indakemna da·o joljol an·ching 2 house-nikoba niangna. Ripengrang, ian gni house ong·enga. 27, 25, 20, 28, 24 aro 29 mo. Ripengrang, na·simang ianoniko ia 24-ko kal·bo ne, ripengrang, 24-ko kal·bo, aro ia 28, ja·mano ia 25-ko kal·bo mo, ia minggittam target gutirangko dal·salgipako kal·bo mo, hit target-o. Indakemina da·o joljol an·ching 7 house-nikoba niangna. Ripengrang, ian 7 house-o baita ong·enga. 72, 75, 70, 78, 84, 83. Sorry. 74 aro 73 mo ripengrang. Ripengrang, indakemina na·simang ia 7 house-niko badeo kal·batna nangenode, na·simang ianoniko ia 78-ko kal·bo, aro ia 73, aro ia 74. Ia minggittam target gutirangko na·simang dal·salgipako kal·na gita man·gen. Hit target gutio mo ripengrang. Indakemina iarangsan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Jerangan gital mande ong·e da·alsa re·bacheng ong·ode ripengrang, na·simang channel-ko subscribe ka·gijagiparang dongkuengama? Na·simang channel-ko subscribe ka·gijagiparang ong·ode channel-ko subscribe ka·e video-ko like ka·e donatna gita gualnabe. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon changsate mitela, sakantinan best of luck, bye bye.